may makukuha ng migrants brew sa opisina kang Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol sa Ayala Malls, Legazpi. Apwera sa paborito kang gabos na kape, may libreng biskwit asin cookies man na pwedeng kaunon digdi. Kasubagong aga kang buksan ini kang opisina para sa sendang mga kliyente. Saro sa nag-approve ka ni si Janet na hali pang syudad ning Iriga, asin may pigaasi-kasong papeles sa nasambit na opisina. Mantang naghahalat-halat na matapos ang sa iyang katuyuhan sa OWA, nagtatagahigop siya ning kape. Sabi niya, magayon man ining inisyatibo hulita na mamatean ninda, an pagtaong importansya sa inda kan OWA Bicol. Useful siya, mapapakinabangan ng mga clients. Kaya nga natuwa nga ako kasi may mga ganto. Actually, busog na kami, thank you. Inumaw man kan dating OFW na si Maria Teresa kang Legazpi City, an esperasong inikang OWA Bicol. Yung mga pumupunta kasi rito na nagko-complain, yung mga nagsasabi ng mga pinagdaanan nila, which is, nakaupo dyan, isi-serve nila yung coffee or isi-serve nila yung warm na servisyo nila na may kasamang coffee. So, nakakatuwa yun, nakakatuwa. Nakakadagdag ng initiative, nakakadagdag ng non-confidence sa mga tao na walang tiwala dati sa OWA, but ngayon, really, prove sa OWA, una ka talaga, sobra. Sigun kay OWA Regional Director Zinaida Ramos, haluy na nindang pangiturogan na magkaigwaang sa indang opisina ning siring na kapihan na matao ning komportable, asin magayon na eksperyensya sa sendang mga kliyente. Napagod sila sa biyahe, pagpunta nila dito, welcome sila at hindi naman sila masyadong pagod or mas siguro mapapagaan yung kanilang pakiramdam kasi magiginhawaan sila kasi we give them comfort, care, and love pagdating nila dito sa OWA. Sa OWA Bicol, ang tagline namin is, sa OWA una ka. So we encourage everyone to make avail of the free coffee. Huwag po kayong mahihiya kasi para po sa inyo itong lahat. Maugmama na pigiras ni Ramos na may maniba-ibang flavor ang saindang hot and cold coffee na pwede maski sa bit-bit na chikiting kang saindang mga kliyente. Ang nakatokang empleyado man kang opisina, ang nagsiserving barista kang nasabing kapihan. Mientras tanto, nakatalaan man na magkaigwa ng libreng kapihan ang OWA Naga City Satellite Office ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.